kot strzał typowi do butów cały czas. I strasznie wkurwiał tego typa. I typ mu obiecał, że go wypierdoli go z domu, jak jeszcze raz mu naszczał do butów. I wraca, sprawdza drugie buty. Tak było. Powąchał, mówi kurwa, nie, wypierdolę go. Bierze kota, idzie 2 podwórka dalej, pierdolą go o glebę, kopa i mówi chuj ci w dupę, muszę cię wyjebać. Wraca do domu, patrzy, a kot już siedzi. Kurwa, niemożliwe. Wrócił. Co jest? Bierze go w samochód, 2 dzielnice dalej i wypierdolił się za śmietnik. Wraca do domu, żona już czeka w progu i mówi wrócił. Jak to kurwa wrócił? Wrócił? Wrócił. Bierze go w samochód za miasto, za żwirownię, za las, proszę ja was, przerzucił go przez rzekę. Minęły 2 godziny, dzwoni do domu, żona odbiera. Co, wrócił? No, tego do telefonu, bo zgubiłem drogę. No tak. No, tyle mam do powiedzenia. No.